Bilonga. Power-ko man·ade jekoba dakna me·silgijagipa ia Conrad Sangma. Uni gimin maiko agankugen? Ia gimikko nikeba da·alo NPP-nan pon am·kuang ong·ode gualani ong·ama ong·jawa ripengrang? An·ching jat branggenne. Da·o na·songna aganonga. Ia niamko, ainko tarigipako an·chingde seoke watatgen. Law maker-ko ha. Kal·ake roani ong·ja election-de. Ong·ama ong·ja? Kal·ake roani ong·ja. Ain tarigipako, ain tarigipade ramram ong·jane, ainchin an·chingko sinjetgen. An·chingko dokke sate rogen. Kashmir-chi nibo. Article 370-ko an·chingni constitution-niko ra·gale galpejok bik BJP government. Da·ode mai dakjok? Skangde Kashmir-o songdonggipa manderangna agre, a·paloni manderang ichiko a·chiako brena man·jachim. Da·ode jeba brena man·engjok. Jeba brena man·engjok. Skangode state-ming, da·ode Union Territory dake state-kon bon·atchangjokai. Ramram ong·ja. Ambino, an·ching da·ode tribal, ong·ama ong·ja? Sixth Schedule area. Uni gimin an·chingba bilongen kusi ong·e, an·chaoe janggi tangenga. Indiba da·alo Sixth Schedule-koba ra·gale galjokode, da·alo an·ching tribal ong·enga. Tribal ong·ani gimin an·ching income tax on·na nangjaengaba mo? Income tax. Maini gimin tribal? Skango India a·songko jakgitel man·chengo ia constitution-ko tario, niam ki·tap, a·songko chalana niam ki·tap constitution-gipako tarimitingo, an·ching gita dakgipa a·brini manderang, jaman chakgipa, tangka poisani gita, economically, skia pora man·ani gita, educationally, gimikni gitan jaman chakgipa backward ong·gipa iarangde. Uni gimin da·alo iarangkode soibong sugipa chalana changgipa angni angjong-nanga Septarwin R Sangma, aroba dingtang dingtang gadango donge party-na dangdike on·enggipa party-ni ka·rimskarang, ia Babadam bajar antiko cha·na re·bagipa, songsong antioni re·bagipa nokmarang, ma·gipa pagiparang, chadambe ripengrang, aro chonchongipa an·chingni agangrikako ma·sikugijagipa angni jonggipa nokgiparang. Ia somoini bako na·simangni ia Babadamona re·bae, na·simang baksa grongrike, ku·monggrikna, agangrikna cholko man·anina anga bilongen kusi ong·bea. Election changantin Babadamona re·bajode ande suk ong·ja. Ina mijarangoni re·bana joton ka·a, indiba ia bajarni saloha re·bao salode man·gen. Waloa gipin rarachi program dakman·jok, to salode mande man·jaenggipa bajarni salko ra·na nanggen inemna. Da·ode da·al angna program dakan bang·a, bilongen adjust ka·na ga·akjok. Da·o ia meeting-ko matchotari Turao program dal·e dakaha. Iako matchote da·oba Tikirkilachi walo ge·gittam program donga. Uchiba uan tariangna nanggen. Uni ripengrang, somoirang bilongen bakhan dika. Na·simang ma·sia ia MP election-de MLA election ong·ja mo. MLA election-on ge·sa MLA-ni elakakon songantichi re·na somoi man·srapjahaba mo. To jasani gisepo anga Garo Hills gimikko re·jojo batchaha songantiona anga sokna man·oaia mo. Uni gimin da·alo na·simangna re·bae, na·simang baksa ku·monganiko dakengon mande iano bang·pajaoba, na·simang katta ku·rarangko knange, songtang noktangchi na·simang agan ritingachi, na·songba chingni palo ku·mong gandarorona nanggen. Maina anga iako aganengana? Maina da·alo beben anga candidate. Anga candidate da·alo. Ia A·chik a·songo saksa mangmang MP donggipa ia seat-na angaba susapaenga, party-ni gimik sku dondime basee angko seokani gimin. Indiba da·alo anga candidate ong·genchim ong·oba, ia a·songko aro jatko re·dilna ba chelchakna kam ka·aniara angni candidate-ni saksanni kam ong·ja ripengrang. Ia election-o anga saksan kam ka·e chegen dake ong·ja ripengrang. Na·simangba sakantin a·songna aro jatna chanchie kamko ka·na, na·simangba ku·mongna nanggen. Na·simangni ku·mongani bilrangko dondime na·simang bilakna joton ka·na nanggen. Ripengrang, da·alo an·ching ma·sia, an·chingni sitting MP Agatha Sangma ong·a. Changgittamna kingking an·ching A·chik a·songni manderang biko seokaha MP ong·na gita. Da·alo kam ka·engama ka·jaengama, na·simang nikenga. Da·sio ada lulu aganangaha, minister on·jokming. Sharad Pawar ming golpoemina NCP dongmitingo. Bini pagipa sagi P A Sangma agangrikemina, ia Sharad Pawarni demechikna minister on·na nanggipa postko bina on·skajok. Indiba bilsisa ong·sapgijan ministeroniko biko ra·gale galaha. Maini gimin? Iko agana ong·ode candidate skako chonnik onike agana gita daken. Angni ku·sik gita anga jokatna sikjonga. Na·song an·tangtang chanchie re·bojok. Aroba bini an·chingna A·chik a·songni manderangko togiako A·chik a·songni manderang gualna man·jane. Ianggipa electiono jeba ong·bo, ia an·chingni A·chik jatrangna aro an·chingni bebe ra·anio pangchake an·ching jekon olakkiachim, ian dakgipa ma·malni, an·ching dakgipa ma·malni manderangna neng·nikaniko ra·banagipa, sinjetaniko ra·banagipa ge·sa ainko tarina miksongani dongengachim BJP sorkari centero. Ia gimikko an·chingni A·chik a·songoba jija gaja manderang agan bolarangko knanigimin, ianggipa electiono Agatha Sangma maiko aganjok? Maiba ka·e, ia Citizenship Amendment Bill, an·chingna namjanagipa ainko ra·bana, ia billko ra·gata ong·ode, anga na·simangni seokako man·e na·simangni MP ong·anga ong·ode, anga iako jegalgen. Ku·chakangjok gimikkon, meeting ge·antion. Na·simang gisik ra·ama ra·ja? Gisik ra·akonba. Da·ode manderang A·chik a·songni manderang bebe ra·bebejok. Je ong·oba voterangko on·atbebejok. Man·angjok, seangjok, MP ong·angjok. MP ong·angmine, jensalo 2019ni December jao, ia apsan CAB ingipa billko parliamento ra·gataha. Bia jegaljokma? Jegalahama bia? Jegaljajok. Jegalani pal mai dakahana, batehana bede iko support ka·e. Chakatima support ka·ahaba iko ine aganemina, ia billko pass ka·na voteko on·e galsrangjok. Togiaha A·chik jatko, A·chik a·songo songdonggipa manderangko togiaha, cha·bokaha. Ia cha·bokaniko togianiko da·alo A·chik a·songni manderang gualna man·ja. Shillongo mangba manderang ding·chae dongarongko da·onaba. Ichanaba NPP-na ponja namtokonga gimikan. Uni giminsa da·alo A·chik a·songo songdonggipa manderangni ku·rangko an·ching knaia. Chinga A·chik a·songni dingtang dingtang biaprangchi re·jojoe chingni ku·monganio gimikkon apsan kattako knabaenga. Ian pakde Agatha Sangmako change ka·na nanggen inemna. Change ka·gen, change ka·gen ingipa apsan kattakon gimikchin apsan suron agantokenga. Uni gimin ian pakde change ong·chongmotgen. Change ong·chongmotgen. Indiba ripengrang, da·alo Agatha Sangmako change ka·na na·simangni ia jolo donggipa manderangoniba chanchiani dongnaba donga. Indiba, sachi change ka·gen? Sako seokskagen? Ian an·chingni mikkango dal·a chanchiani. Da·alo an·chingni ia A·chik a·songo ia electiono sakbri candidaterang gnang. Uan sitting MP donga Agatha Sangma NPP-ni. TMC-ni na·simangni mikkango da·o chadenge aganenga Zenith Sangma. Congress dolni candidate Saleng Sangma donga, aroba saksa independent candidate Laben Marak. Beben, na·simang change ka·na ong·ode, bangki sakgittamoniko seokna nanggen ba mo, bangki sakgittamoniko. Ia sakgittamoniba saksade independent. Noktang dongpaja, politics-ni gita, party ong·jani gimin, an·chingni A·chik a·songni election-ode, independent-e sokdopakujawa, chonnike aganade ong·ja. Da·ode independent-koba an·ching jitpake donchenga ong·ode sakgni dongrikongjok. TMC ming Congress-ni candidate-rang. Da·alo Congress-ko niate nibo. Da·sio Hangjong Saptarwin aganangaha. Mije ianggipa election-o, MLA election-o an·ching A·chik a·songni vote man·anirangko gimikko chandime niode, NPP bang·bate vote-rangko man·jok. Lak 2 bate man·a bisong. Gnigipao Dr. Mukul Sangmani dilanichi TMC dolrang 1,95,000 vote-rangko man·jok. Gittamgipao BJP dolrang 90,000 vote-rangko man·jok. Brigipao Congress dolrang 65,000 vote mangmangkosan man·rika bisong. Garo Hills gimikko. Na·simangna mesokatna, intango na·simang iko ra·angna sikode ra·angna man·gen. An·ching election-ode an·chingde ongko dongna nanggen ne. Calculation dongna nanggen. Aman result ong·jokode chandima changala dake batgipako ha seokongaba mo. Uni gimin nibo ia Congress-ni vote man·giparangko. Phulbario 318 man·a. Jeon skango Dr. Mukul Sangmani Congress-o dongmitingode 12,000, 13,000 man·achim Phulbari gita dakgipao. Ino 318. Rajabalaoba 193. Dadengreao 367. South Turao 572. Ampatio 476. Mahendraganjao 331. Dalu 333. Baghmarao 257. Ia 100-ni biaprarao man·e sokdopagenma? Da·o ia election-o komigipa 250,000-rang vote-ko nanggen hane, amnade. Da·ode 65,000-han Congress-ni vote ong·a ong·ode, banoniko ra·baemna na iako 250,000-ona ra·doetna man·oe? Man·pagenni. Man·chongmotjawa. Mija saoba, jede next to impossible na dakenga aro mo. Next to impossible-ba ong·jane, impossible mancha. Ong·chongmotjawa. Uni gimin, da·o TMC-ko niate nibo. TMC-de 2,000 ong·na gitik NPP-nan saprik saprik dakgipaha. NPP-ni bang·en ong·katonga da·o. Ini kosako ian TMC-na gatapetjokode sokdoama sokdojonga? Bang·a bang·ja gatapeton sokdoonga hai. Uni giminsa na·simango anga re·bae ku·mongna sikaha. Da·alo maiba ka·e, ia Babadam joloba ia Agatha Sangmako sitting MP-ko change ka·na namgipa bang·en dongengnaba donga. Indiba nangai nangjai name chanchigija, angade Agatha Sangmakode change ka·gen. Pagla jonggla ong·oba Congress candidate salengnan dake galatarigen ingipaba dongnaba donga. Indiba, ripengrang, da·alo na·simang Congress-na pona ong·ode na·simangni vote bite nanggipa ong·jawa. Be·en pil·jawa. Inden ong·gramaigen, nosto ong·aigen. Uni gimin jena pona ong·ode na·simangni vote bite nanggipa ong·gen, be·en pil·gen, unasa ponrimbo. TMC-na na·simang support ka·rimbo. An·ching chegipa ong·gen. Da·alo Congress-ni gita an·ching niatgenchim ong·a ong·ode, Congress-o sawa leader dongkuenga? Dongama saoba? Dongjajokne leader. Hei, ua nang·ni Khasi president ong·enga, Jaintia saksa Vincent Pala. Iade an·chingko nosto ka·na joton ka·e gipin dolrangming mela pro. Unaha, da·ode alliance daka ong·ode, Congress donggipa TMC dongjawa, TMC donggipa Congress dongjawa. Nigenba mo? Da·ode Garo Hills-ode, TMC-de Congress-na bate changgittam bate dongsoa vote. Uni gimin Turao TMC-na candidate on·gen, Congress on·skanabe, Congress-de Shillong on·skakan, uchi TMC Congress dolko Shillongo support ka·skagen ine. Da·ode, ia Congress-ni dilgiparang Meghalaya-ni president-ni a·bachenge jitujajok. Amoba amjawa. 1,000, 2,000-na maiba an·ching candidate on·aigenna jitujajok. Dakdengguimina candidate on·drajok. Ini ortode, da·alo ia Congress dol, namgijagipa dol BJP-ko amna serious ong·e miksongengama? Batehana vote-ko sualpipa ong·ode, NPP man·e katkan candidate on·drajok. Aro mingsara ong·jok, na·simang name knarimbo. Aro mingsara ong·jok, da·o an·chingni assembly-o Congress-ni MLA sakbonga donga. TMC-ni MLA-ba sakbonga donga. Apsan apsanni sakbonga sakbonga. Da·ode, Dr. Mukul Sangma an·chingni da·o ong·enggipa assembly-o senior most MLA. Gimikna bateba senior ong·gipa chang 7 joljol MLA man·e. Baitaba chang minister ong·e, deputy chief minister ong·e, term gnina kingking chief minister-ba ong·jok. Bilsi 5 chu·gimik leader of the opposition-ba ong·jok. Uni gimin experience ong·gipa, niam ritirangko, ainrangko gimikko, assembly-ni daka rika gimikko ma·sigipa leader of the opposition-ko Dr. Mukul Sangmanasa on·na nangachim. Ong·ongja. Da·ode, ia Conrad Sangmani sorkarini ong·gija dakanirangko nirikemna jaksiwete donggen, assembly ku·rang on·gengipao kenemina, mela proemna, Congress-ni saksa junior MLA-na leader of the opposition-ko, na·simangni MLA speaker ong·enga, Thomas Sangma. Bia gipin naha junior saksana MLA-na, Congress-ni MLA-na, leader of the opposition-ko on·jok. Ku·ma dake dongarongjok aibede. Match fixing. Na·a leader of the opposition-ko nang·na on·ajok. Na·a ian Issue-rangko na·a ku·rangrangko bang·e on·nabe inemna. Junior-ba junior, aro agana gitan bede assembly-de ku·sa bagan gija dongarongjokba. Aroba mingsa interesting ino. Ia apsan manden, je manden Congress-ni MLA leader of the opposition warachakgipa dolko assembly-o dilengachim. Ia apsan MLA, bede MLA-ba ong·a, MDC-ba ong·ajoknamo. Shillong-ode, Khasi Hills-ode MLA ong·gipan MDC-ba ong·a. Da·ode assembly-ode bian leader of the opposition, Khasi Hills Autonomous District Council-ode bian NPP-ni dilenggipa council-ko support ka·skonga. Indake ong·na man·ama basakoba. Inode NPP-kon warachakong, warachaknagipa leader of the opposition assembly-ode. Indiba apsan NPP-kon ichide support ka·skonga council-ode. Ma·ko agankunaia. Ino na·song aina man·ongjokbamo. Ian TMC-ni vote-ko man·a dipet na·song sale galbojok. Inode NPP amna altugen inggipao. Ian nangrime an·chingko dakgrikonga. NPP ming Congress. Iako na·simang ma·sina ja·man chakna politics-ode rokommari donga. Ning·on ian mande tangrangoni basakobade selni mes kimil ganemna dakchi re·baa gita re·bagiparang bang·en donga. Ripengrang, da·alo an·ching bilongen ning·tue chanchina nanggen ia election-o. Maina election-o an·chingna on·gimin bilko jakkale an·ching ia vote-rangko an·ching on·a. Ia an·chingni vote-ko man·anggiparangan ambino bil gnange a·songko sason ka·gen. Ripengrang, da·alo an·chingo, da·sio aganjokbamo BJP-ni vote 90,000. Gittamgipa ong·a, Congress-nade BJP-ni bate man·a. Indiba da·alo BJP-ni candidate dongjane? An·chingni Meghalaya-o BJP candidate on·ja, an·ching Turaoba, Shillong-oba. Maini gimin on·ja? Da·ode BJP aro NPP apsan bakrime sorkariko rikenga. Center-oba, an·chingni state-oba. Da·ode apsan bakrime alliance dake sorkariko rikengani gimin vote-ko dondimna, vote-ko dondima ong·ode, an·ching gipin dolrangko, TMC-rangko, gipin dolrangko an·ching amna man·gen inemna bisong ku·monge candidate on·jajok an·chingni Meghalaya-o. Turaoba on·ja, Shillong-oba on·ja. Aro on·jaemna aganatjok, Delhi-chini BJP-ni dilgiparang central leadership aganatjok, Meghalaya-ni BJP-ni dilgiparangna. Na·simang Meghalaya-o donggipa leader-rang, Meghalaya-ode candidate on·ja, uni gimin Turaoba, Shillong-oba, na·simang BJP-ni dilgiparang, na·simang NPP-na support ka·na nanggen inemna direction-ko, order-ko on·atjok. Da·ode, order on·atgenchimoba, an·ching Meghalaya donggipa BJP-ni dilgiparangde NPP-na support ka·na gong·jaenga. Ayo, salari saljangchioba, chinga NPP-kon ino dakgrike dongna nangjongjongo. Maidake NPP-na support ka·pampilgen inemna gong·jonga. Na·song North Turani bang·a leader-rangan gong·jaengaba mo, BJP-ni leader-rang. Uandake dingtang dingtang an·chingni A·chik a·songo songdonggiparang gong·jaenga. Aroba ini kosako, ia Conrad Sangmani Chief Minister-ni buningtang saksa MLA ong·gipa donga, Mohendronagar-ni MLA. Ma·sia ma·sija na·song? Sanjay A Sangma ingipa, Simjeng Simjeng ingipa. Uia mo uija? Na·simangni MDC saoming? Gamseng. O, Anseng. Ansengni adagipa. Bian MLA ong·a. Da·ode bia alamala chel badale seng·a dake katta aganjok. Maiko aganjokna? An·chingni a·dokni Chief Minister Conrad Sangmade ramram ong·ja, Delhi-ona kangkin jak ro·aha bede. Delhi-chi angemna Narendra Modi, Amit Shah, bisongko grongemna Meghalaya-ode BJP candidate on·nabe ine aganemna bisongko convince ka·e on·atjajok Meghalaya-o BJP candidate. Da·ode Meghalaya-o BJP-ni dilgiparang grassroot worker-rangde mamung upai dongjajok, bisongode switch off ka·atjok Conrad Sangmade. Chabin biuhajokona inemna agane galjokai. Da·ode BJP-ni grassroot leader-rangde ka·o nangjok. Maina ia Simjeng, Sanjay A Sangma dakgipa kattako agana nanga, chingko chonik oniki. Ini ortode bisong chingko bisongni pocket-o ra·bite dongoniki, ha, pocket-o sike donongoniki, ka·o nangjok. Ka·o nangemna Turao meeting okamemna, da·alo maina an·chingkode dake agana, aro da·siniba an·ching NPP-na kam ka·naba sikjaongamon indinba, da·ode an·chingde NPP-nade kam ka·srangjawa inemna, jak songe ra·chakjok. Dakode NPP-na ka·jaode sana ka·gen ia? An·ching namoba namjaoba, Dr. Mukul Sangmani dilanichi TMC donga, ia TMC-na an·ching support ka·grimgen inemna resolution ra·emna jak songe ra·chakjok bisong. Da·ode BJP-ni dilgiparang sakgittamna agre, sakgittam ama, ina agre gimikan an·ching TMC baksa ku·monge kam ka·tokenga. Ia BJP-rang jensalo TMC-na support ka·ongjok ine nikaha, Conrad Sangmade nervous ong·jok ai. Nervous ong·jok. Maidake nervous ong·ana? Ayao. Ia BJP-rang 90,000 man·gipa party dol TMC-na support ka·atjokode, bacha bisongkode amkunaia inemna tarak tarak meeting okamjok Shillongo. BJP-ni worker-rangko okamtokemna meeting ka·jok bia. An·ching Garo Hills-oniba bewal worker-rang iangjok. Iango mai dakana, Shillongniba bang·ajokona. Da·ode, ichide Hindichi speech on·na nangenga. Maiko aganahana Conrad Sangma, na·simang BJP-na aro Modijina ponna sikgiparang, na·simang ki·tapni noksao button-ko sikdepaibo, unon na·simang Modina aro BJP-na ponamang apsan ong·aigen. Aro ia cholko na·simang re·baenggipa 19 tariko man·gen inemna agane galjok ai. Kawati ku·dikila gita, pap ku·rachaka gita. Neng·ni kattako bede, ia Peru rajako agana gita, gual gual mukku man·eta gita, agan man·etjok ai. Knama knakuja bini ia speech-ko? Ini hul dawal sawanaba sokbonga. Ia indake an·chingni state-ko chalaionga. Aro ini ja·man, aroba paralyze ong·ruruenganggipao, ia current-ni bill-koba bariatbojok. Current-ni bill-ko bariatjok. Current bill bariama barija? Skango 400 ong·giparang, ja·prako 400 sokgiparang, da·ode 800 batirang sokengjok. Uni gimin, ia iko inan chinga legal loot ine agana. Nang·oniko pocket-oniko anga danga ra·seke ra·ode, dakaiti case ong·gen bamo. Robbery case ong·gen. Uni gimin, niamo pangchake system-ko tarisa, niamchisa rate barijok inemna, niamchisa an·chongniko salopi ra·enga. Ini giminsa legally loot ka·e ra·ong an·chingoniko ine agane. Legal loot inesa aganenga. Indinari agana ong·ja ripengrang. Merongni dam rakama rakja? Da·sikari MLA election badiamang grim merongni dam rakjok. Ripengrang, Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·e chingni sorkari chalaimatongo. Ia merong, iade janggina, janggi tangna cha·gipaha, kangal cholgri batgipaba merongkode nanga. Ong·ama ong·ja? Food grain, essential commodity. Uni gimin merongko dam rakjakan government control ka·e dona, rate-ko control ka·e dona. Indiba da·o, mai daken dakonga. Ma bisongan sangba nangrimemna. Hai nang·na mitam, angna mitam dakonga ma ikode aija. Santina nanggen. Ong·ama ong·ja? Merongni dam rakjok, me·su samjak, na·kam, na·tok dakgiparangni dam rakama rakja? Gimikni dam rakjokba.